lamsogo haino hai tinini hasukni khorang pandawo hasukni khorang tamno hin himalay chini borokni hamnani thynani thangnani chanani chini hasuk bai gdaljak twysa twyma twysa twyjelang hapung hathai obrongno twyno chini langma gdaljak o hasukni khorango tini batainani bagai haino hai batai mursaman bagai khorokni phaisok pajak ani yagra kala bokhago tongo sini Tripura hastini hasukni khorang rsapnani kwrung takuk okra Biswadev koloi te ani debra bokhago tongo sini bukhuk Saroti koloi phiaba sini koloi rokni tini no puila borongni bataimung rsapmung hasukni khorango hingkai khapangni rangsani tahuk tei bukhuk जों खोनालायानो साबो पाइया साबो पाइनोबा साबोबा चेनो जों फाइदिताबो खोनालायनानै बोखागौ थांलायानो hukumono rutukai hukumo mano bitino kholkai biti mano bitino kholna nango hukumono rutukai hukumo mano hukumono narakna nango hasukni khorang pandawo tini sini hukumono rutugui naraknani bagai takuk resapkrung Biswadev koloi bai sini bukhuk Saroti koloi bongni resapmung जों खोनानायखौ tabok sabo paino sabo paiya जों resapmung paikhaje जों saimannai naitongli haino hai tho haino hai जों laifira huknu chitingi lobi resap mani